Mengharap jo wak rasoi kok ditelepon atau baa lah namonyo, atau dipengaruhi atau alah di kawan e, atau pihak lain lah nan mambawa anak wak ko, atau di pihak kawan e ko lah mambueknyo mode ko. Ha, itu indak tahu wak doh. Sampai pada aia mato di bulan rayo, dak ado doh. Inilah ka masuak bulan rayo doh, bulan bapuaso doh. Anak awak masih jerak samo anak, kadang-kadang di Jambi namonyo, ketek tu ka tulak doh namonyo. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini kita sudah bersama ibunda dari Cika, ya. Cika ini merupakan mahasiswi yang asal Padang Pariaman yang telah hilang 1 tahun dan sampai saat ini bulan Februari tahun 2025 belum ditemukan. Kita sekarang sudah bersama Ibu Cika. Bu, kalau boleh diceritakan, Bu, kronologi awal hilangnya Cika, Bu, atau putus komunikasinya sama Ibu. Awal Cika waktu tu pai dari rumah tu, nyo kan samo kawannyo, masih kawannyo tu kan datang ka rumah. Tapi indak ado curiga atau sebelumnyo tu pernah nyo carito, Bu, Cika, kawan Cika nyo tingga di siko, katonyo kan. Jadi, manga nyo tingga di siko, iyo tu lah saminggu yang lewat nyo ka datang kawannyo tu kan. Ah, tu katonyo kan, apo sababnyo ndak ado doh, nyo ado masalah samo bundanyo, katonyo lo. Iyo tu namonyo masalah tu, awak lah kadang tu manga nyo model tu, cak. Iyo namonyo bakawan tu dipersilahan sen, tingga saminggu sudah nyo mangatong gitu tu kan. Ndak tahu doh. Datanglah anak ko samo anak ko, kawan ko samo anak. Partamo kali hari Senin tu nyo pagi, nyo pai kuliah anak ko. Ndak pakai motor doh. Nyo antaan samo cowoknyo kan, ndak pakai motor ka pai kuliah doh. Ndak doh, Bu. Nyo pakai baju putiah, jilbab itam, rok itam. Manga ka ujian, Bu, ya. Tu ndak pakai motor ka ndak. Ka samo Wanda cowok ka, cek nyo. Ayolah, kecek lah. Yo, agiah lah pitih ongkos 15.000. Jadi ambiaknyo ti ongkos 15.000 nyo. Ah, tu diantaan samo cowok lah mungkin, carito Cika bisuaknyo ko tu diantaan samo Wanda katonyo kan. Ah, diantaan lah dek Wanda samo kawannyo ka Gilang di kabun ko, dakek Jambatan Layang ko mah. Di Gilang nyo jawek Cika ko langsuang dibaok ka kampus. Pulang Cika ko samo Totran, disambuiklah dek cowok Wanda ko lo, cowok Cika ko, yo Wanda namonyo di batas kota, langsuang pulang diantaan di kamari jam sagiko. Jam 3 lah diantaannyo hari Senin tu, maota-ota samo neneknyo di teras rumah neneknyo, rencananyo tu ado lah cito-citonyo ka nenek, Nek, kecek ka Nek, kalau Ika tamaik sudah, Ika jadian samo Wanda yo, Nek. Kecek ka neneknyo ko. Yolah, ka dek a lah nyo. Bu, Ika wisuda bulan 4 mah, Bu. Bulan 11 dikabani ka awak nyo mintak uang wisuda 5 juta. Nah, yolah, ndak ado, ko diusahoan, kecek lo, kan masih lamo lai, kecek lo. Yo, itu ka ingekan ka ibu, kecek lo. Ayo cito-cito itu nyo kan, bisuaknyo tatau adek ko lah tabaok dek Cika hari Selasanyo sore jam 2 siang. Awak kebetulan ado karajo lo saketek di pabrik santan, karyawan dilepas lo waktu tu. Ah, diantalah dek Cika ko wak, hari Senin tu sampai hari Kamis diantaan dek wak pagi-pagi karajo. Hari Selasa tu sore jam 2-an tabaoklah adek ko dek nyo tu. Nampak dek wak baok tas, baok anu, jadi adek tingga siko ka iyo, cek nyo lo. Tu wak diam se nyo lai, lah, cek lo dalam ati ko. Adek ko ndak mangecek samo wak doh, mintak permisi atau a di tu rumah ko doh. Seolah lalu atau a lah namonyo kan. Namonyo nak sekolah lah, bakuliahan atau a, ndak ado mintak izin doh. Bialah, dianggap se ka anak dek wak, bakawan jo anak kan. Hari Rabu, malam hari Selasa tu kan, hari Rabu pagi-pagi nyo pai kuliah baduo-duo, pakai baju putiah, jilbab itam, rok itam, kaduo-duo nan anak ko. Hari Rabu tu pulang lo sore nyo baduo-duo baliak. Hari Kamis, adek ko nyo kuliah, keceknyo, nan anak ndak kuliah lai doh. Tanyo ka anak ko, "Ma adek ka?" "Adek kuliah, Bu." "Ika ndak kuliah?" "Kan ndak doh, Bu, Ika lah siap ujian," katonyo. Tu adek, ma nyo, beko nyo pulang ka rumah, katonyo. Sasudah itu, lah jam 8 sanjo, ndak nyo pulang adek ka, ma adek ka, nyo tingga di siko, ndak pulang malam-malam, ndak tahu kaba berita. "Tahu doh, Bu," kecek anak ko lo. "Iyolah," kecek lo. Ndak tahu pulang jam 11 malam, diantaan cowok e si Rapi. Kama dek, kecek lo. Dari tampek Mama Rapi, Bu. Yo lah malam-malam tu, ka iko tu nak lamak di ibu doh, kecek lo. Adek tingga di rumah ibu, kecek lo. Iyolah, Bu, katonyo. Tu anggap anu se lah. Iyolah. Hari Kamis tu samalam ane, nak lalok anak ko doh, sampai nyo batanggang jam 1 malam. Video call jo si Cika ko samo cowok e, sampai nyo, biasonyo takah itu jo si Cika ko sabalun adek tibo nyo, cowok e ko karajo di tampek, apo namonyo ko, tampek pataringan ko mah, nyo taruih samalam-malam nyo batanggang taruih manunggu anak cowok ko, nyo sayang cowok e tu, dio buek biaso nyo, sampai malam tu nak lalok malam ko. Hari Jumatnyo, anak ko bangun pagi, awak pi mangaro sawah kakak. Bu, keceknyo baliak sawah, bali samba, Bu, keceknyo. Ah, samba, Bu, keceknyo. Yo, apo samba ancak, cowok pailah ka Pasa Boyan, kecek kan. Jam bara tu, Bu? Jam 8 pagi. Jam 8 pagi. Oh, iyo. Oh, keceknyo balilah samba ka Boyan, cowok lah bali ikan atau ah. Ibu bosan ikan, makan lauak se mah ikan tu, keceknyo ayam balilah, kecek lo kan. Yo, tunggulah, Bu, cek ikan cuci oto, onda lu, keceknyo pai cuci sabalah tu ah. Nan adek ko masih pakai baju daster lah, nan anak ko nyo lalok malam namonyo mah. Iyo, iyo. Tu awak nak curiga atau ah lah kawan ko doh kan. Iyo. Kalau ka pasa ka bisuak beko, sorak ni ibu di waruang muko, kecek lo kan. Iyo. Yo, keceknyo lo. Tatau antaro awak di waruang, tasasak jo anak ko pai dari rumah. Yang si adek. Adek. Yang si Cika. Yang si Cika. Pai nyo pakai motor. Memang yo nyo sendiri. Iyo. Yo, baa lah namonyo, wak ko jujur-jujur se nyo carito kan. Memang nyo sendiri, dah tu nyo pai. Kama lo Cika tu, kecek kawan kayahnyo nak. Kama nyo, kecek awak manyusun salak di titi urang. Tah, kama nyo tu, sasak je pai nyo, kecek lah nak ngecek ke doh. Ati nak sanang doh, pulanglah wak ka rumah. Adek ko nan kawan ko lah pakaian baju lah siap-siap lo kayak eh. Oh, berarti tadi Cika pai surang dan adek masih di rumah. Iyo. Dek, kecek lo pulang ka rumah kama Cika, Dek. Nak tahu doh, Bu, cek. Nyo ado paralu kecek eh. Rasak, Ibu, ya? Iyo. Ndak ado mandi anto lah namonyo kayak eh doh, baju daster pakai tu basah. Nyo latak ni baliak pintu kamar itu. Biasonyo mandi, ndak pernah ndak mandi doh nak. Diganti baju tu dicaliak pakainyo biaso se nyo, ndak ado manggaya atau a doh. Iyo, iyo. Jilbab kayak model ko lo, jilbabnyo warna itam. Biasonyo kalau nyo pai kalua nak jilbab model ko doh, jilbab batiak atau a, nan model-model yang untuak kuliah anak tu mah. Nyo pakai baju jilbab tu, baju kaus di dalam ado garigan warna ijo botol lah, warna dasar warna wol, pakai rok celana itam, pakai sandal warna putiah tapai yang serba 35 tu. Cuma itu jo yang dipakainyo di dalam tubuahnyo, pai bawa dompet ciek atau HP, diataknyo di dalam saku motor. Biasonyo kan takah tu jo mah. Kama lah, nak sanang lah ati ko doh nak. Dah tu tanyo, nak tahu doh, Bu, keceknyo ado pai, keceknyo je. Teleponlah Cika, Dek, kecek lo. Yo, Bu, beko telepon, Bu. Adek ko rasa kayak eh. Iyo, iyo, iyo. Ah, masuak ka dalam kamar, nyo lah siap-siap lo bantuak baju rancak manggaya lah nyo kan. Iyo. Pakai celana dasar putiah tapai, baju kaus panjang langan adek ko yang model basambuang tu. Sempat mandi ya? Adek tu ndak tampak wak mandi, iyo, pokoknyo lah ganti baju. Buru-buru nyo mah, ya. Ah, iyo. Masuak ka kamarnyo. Manga heran wak anak-anak eh, kawan ko. Nyo kunci pintu kamar. Awak namonyo bakawan tu ndak masalah. Iyo, iyo. Tu diketok pintu adek, "Dek, dek, dek," kecek wak dalam kamar tu. Pintu ko kamar ko dikunci eh. Iyo. "Iyo, Bu." "Oh, buka pintu, Dek," kecek lo. "Iyo, Bu." Manga ko dikunci eh, padahal nyo di rumah awak mah. Iyo, nyo sorang nyo kan. Ayo, iyo, iyo. "Dek," nyo, "Iyo, Bu," keceknyo kalua. "Ma Cika, Dek, teleponlah Cika tu, Dek." "Iyo, Bu," kecek eh, beko nyo pulang, kecek eh. Iyo. Ah, sudah tu nak, awak ko lah samakin heran, baa lah anak ko. Lalu curiga, ayo. Baa lah anak ko. Sudah tu, "Dek, telepon Cika yo, Dek. Ibu kalua beko, kalau anu beko, imbau ibu deh, deh." Awak pai kalua baliak. Iyo. Ndak lamo doh, tibolah si cowok Cika ko manelepon, datang ka rumah. Bang ka rumah kamari, Bu? Iyo, iyo. Oh, Cika ko manelepon keceknyo kan. Wanda, kecek adek Cika ko nampak dek Wanda cowok e ko di bengkel Kendal muko simpang, apo tu, Beli Manih tu ah. Oh, dakek anu lah, nampak. Makan nama. Ayo. Ban Honda bocor, nampak dek tu, dek adek Wanda. Si Wanda. Yo, Wanda ko dari Palapang tampek kakaknyo. Ah, sudah tu, yo. Kama Cika, ceh. Oh, ban Honda ka bocor, kecek eh. Iyo, iyo. Imbau dek, ceh, Wanda, kecek tepok. Sudah tu ndak lamo batombok sobok tu, Wanda ko ndak ngeh lo doh, atau baa lah, namo itu nyo pai jo nyo ndak paratian lo doh. Sudah tu ndak lamo doh ditepon eh. Oh, Wanda ko dek Cika di rumah eh, Wanda ko lah sampai di rumah mah. Wanda, kecek Cika, kecek Cika ko lo, japuik adek ciek, nyo, di ma adek, keceknyo lo. Wanda ko ndak tahu pasuak adiak lalok siko doh kan. Iya, iya. Mangko nyo tu, nyo agak berang lo Wanda ko ka Cika mambaok kawan tu. Kadang nyo kan lai paratian baa lah namonyo Wanda tu ka Cika ko kan, ndak buliah bakawan atau urang a lah namonyo kan gitu ah. "Yo, di ma Dek?" Oh, kecek Wanda ko lo. "Adek di rumah Ika," keceknyo lo. Jan, tak dicapuik lah si Wanda ko, Cika adek ko. Kamari ya? Iyo. Dah tu baliak, awak pulang baliak dari kadai. Iya. Kan nampak Wanda pulang masuak tu. "Wanda, kama Wanda?" kecek lo. "Capuik adek, Bu." "Baa ko dicapuik adek? Di ma Cika?" kecek lo nah. Nyo nampak pai dek awak tadi tu. Iya. "Itulah, Bu, cewek, Anda ditelepon Cika," katonyo. "Oh, di ma nyo?" "Capuik adek ka Wanda," kecek e tu, "Wanda capuik dek Bu nyo," cek e. Iya, iya. "Ah, manganyo Cika ko telepon e, itulah ndak tahu Wanda doh, Bu," kecek. Dijapuik lah si adek ko dek Wanda, gonceng lah adek ko. Waktu pagi tu Cika mancuci motor tu lah, adek ko makan sate pical. Masih iyo ko, awal e ko pakai baju dasteran, nah sate pical ko di matanyo di ateh paonyo ko ah. "Dek, baa ko ndak makan sate pical, Dek?" kecek lo. "Iyo, Bu, untuak Cika," kecek e. "Kok untuak siso adek bagian ka Cika?" kecek lo. "Iyo, je tinggan untuak Cika," kecek e, "Bu," kecek e. Tu raso curiga baa lah awak namonyo tu, kok ditinggan e sisonyo ka si Cika tu, tu ndak. Itu di ma posisi tu, Bu? Di siko tu? Ah, masih siko. Di rumah ko, Bu? Iyo, nyo duduak di muko tu, ha. Di kursi ko, baok ka muko ciek mah. Iyo, iyo. "Baa ko tinggan tu Cika, makan e lah dek adek," kecek lo. "Tu untuak Cika, Bu," kecek itu je keceknyo. Tu awak ndak taparatian, tawa lah, curiga lah, nak. Ah, tu awak pai kalua baliak, dah tu pulang. Dek karano Wanda ko lah pulang manjapuik Cika, tu baliak ka rumah baliak, nak. "Kama Wanda?" "Nyapuik adek, Bu," keceknyo, "curah Cika." "Ah, iyolah, kama nyo," cek. Berarti Wanda ko tadi pai kamari, dijapuiknyo si adek, dijapuiknyo diantanyo kama, Bu? Ah, itu ndak tahu awak doh, tu cewek kan iko tanyo ah. "Oh, Wanda, kama Cika dibaok adek?" kecek lo. "Sudah Cika dibaok adek." "Ndak tahu doh, Bu," kecek inyo, "antan e," keceknyo lo. Ah, tu, adek ko naiak gonceng ka motor si Wanda. "Oh, adek," cek lo, "capek pulang yo, Dek, kecek ka Cika, beko bali samba," kecek e, "Ibu, beko mah sudah pulang capek di." "Yo, Bu," kecek e, adek ko ndak ado mangkuik apo-apo lo doh. Iyo, iyo. Baju sabatang pakaian e lo tu nyo, ndak lo baok tas atau a lo doh kan. Adek ko ndak pakai jilbab doh. Eh, lai pakai jilbab lah. Jilbab sorong lo nyo, ndak pakai jilbab petak sagi tu doh kan. Ah, sudah tu, bisuaknyo lah, samalam ane sampai samalam, jam 11 ditelepon dek awak, nyo pai dijapuik adek tu jam 10, Cika ko pai jam 9. Jam 9 pagi. Jam 9 pagi, bali samba tadi ko, Bu, yo? Iyo, nampak e dek awak. Awak 8.30 tu mah, jam 8 lewat, nyo mintak piti balanjo bali samba tu. Iyo. 8.30 awak kalua. Manggaleh. Ah, iyo, manggaleh. Berarti jam 9 nyo barangkek. Nah, iyo. Ah, jam 9 awak tibo di rumah, dicaliak jamnyo jam 9 bantuak e. Bacaliak tibo di rumah, kama Cika tu, tu langsuang pulang capek, caliak ari jam 9. Iyo. Ah, oh, manunggu-nunggu, manunggu-nunggu, Cika ko ndak kunjuang pulang doh dek adek ko kan, dek suruah telepon dek adek ko kan, ndak kunjuang pulang doh. Sudah tu jam 10 adek ko dijapuik Wanda. Jam 10 lewat saketek lah, dicaliak lo jam. Dijapuik Wanda tu, cowok Cika ko. Iyo. Ah, jam 11-an ditelepon awak, anak-anak ko lah bi pai namonyo, Mak. Ndak jo kunjuang pulang doh. Suruah pulang capek, oh, Cika yo, Dek, oh, yo, Bu, kecek e. Jam 11 kurang saparampek, telepon Cika ko. Wak suruah di rumah ko di lua ge bali talua atau apo ko lah, kan itu. Ndak aktif HP si Cika ko doh. Itu jam bara? Jam 11? Jam 11 kurang saparampek. Kurang saparampek. Ha. Bara jam nah baru tu jam 9 sampai jam 11 kurang saparampek. Hari Jumaik tu. Iyo, hari Jumaik tu pai e. Hari Jumaik, yo, yo. Ni kama lah anak koko cok lo. Jam 11, jam 12 ditelepon indak. Si adek ko masih di siko, Bu? Adek ko lah pai mah, jam 10-an mah. Yo, jam 10-an lewat saketek dibaok dapek Wanda mah. Ah, sudah tu dari kama lah, kama lah ko jam 12 hari indak jo doh, HP jam 1 indak jo doh, jam 2 indak jo doh, jam 3 wak makan di balakang tu, tu apo ado jo wak makan samba lah nyo, lado-lado samba tu lah namonyo makan. Kasadaan lah wak jam 3 sore tu. Astagfirullahalazim, cek wak lo, a nan tajadi dek wak ko, dek karano HP anak ko ndak iduik. Iyo, iyo, iyo. Ndak pernah si Cika ko ndak pernah iduik HP doh, walaupun ka ma nah pasti iduik HP. Dek a nan tajadi dek wak ko, nak lamak parasaan wak, sado wak makan, kasadaan wak, ah, cek lo. Sudah tu wak pai se mangaro, jam 4, jam 5, jam sore takai ko ah. Ndak jo kunjuang pulang e doh lah jam sanjo, magrib, isya, lah jam 11-an, ditanyo lah ka niniak. "Nek," kecek awak lo, "Cika nak pulang doh, Nek, payo adek tadi pagi, Nek, nak kama ko lah?" "Kama," kecek gaek ko lah, "jam 11 ko ari," kecek. "Itulah," kecek awak lo, "kama lah ko lah." Sampai samalam ane nak lalok ado samo ayahnyo doh. Sampai jam 1 malam, jam 2 malam tabukak pintu ko dek ayah, jam 2 malam nyo kalua ayah ko. Rasah ayah ko ditelepon, indak jo iduik HP doh. Oh, yang si adek ko ado dek telepon? Ndak, adek ko nyo kan pai, Mak. Ndak ditelepon, ndak ditelepon, Wanda, Ibu. Ah, nomor HP adek ko ndak ado dek awak doh, waktu tu. Si Wanda ado nomor, ndak ado? Ah, si Wanda gitu, ndak lo ado, ndak lo ado lo takana manelepon doh. Anak awak ko jo ditelepon dek awaknyo. Iya, iya, betul. Kama lah ko, cok nak ati HP doh, nak sanang ati. Sampai pagi lah, ari nak lalok samalam itu doh, bangun lah nenek ko baliak. "Nek," kecek awak lo, "nak pulang jo Cika doh, Nek, lah subuah ari doh." "Kama eh?" Cek tu lah manangih urang gaek ko. "Itulah, kama lah ko," kecek awak lo, "dari pagi lah nak pulang sampai subuah. Nak pernah mode ko si Cika doh, nak pernah bawa kawan mode ko doh, lah itu lo kawan eh cacak eh doh, ciko ko mode tu kajadian eh lah." Ha. Nak pernah doh ko pai ka rumah kawan eh, nyo pai malalah nyo ka pasa nan eh, ko lambek pulang kuliahnyo, telepon eh wak, di WA eh wak. "Oh, Bu, ika lambek pulang kuliah, Bu, ika tampek kawan ka buek tugas, yo. Bu, ka tampek Wanda, Bu, anu, yo." Ha, dari dia kaba lah. Satiok minik tu detik wak telepon inyo, dicaliak HP ko taruih salamo sabalun nyo pai, aktif taruih si HP nyo. Sajak nyo pai jadek tu lah mode tu kajadian ni. Ha. Ha, tu curiga ndak doh ha lah namonyo doh, ati ko nak sanang jo mancaliak adek sabalun itu. Sasudahnyo adek rasah waktu sabalun Cika pai tu memang ado rasah adek ko bantuaknyo ado kecurigaan tu ndak terlalu kuaik wak doh, cuma rasah baa lah nak ko dikunci pintu ka a lah namonyo ko, cok kama lah ko, cok lo kan. Itu jo curiga awaknyo, sabalun itu ndak ado curiga apo-apo awaknyo doh. Ha, sudah tu nak. Ya, karena Ayo. Ibu curiga mungkin batinggaan kali sabanta, Bu, ya. Ayo. Pulang, ya. Ayo pulang. Sudah tu nak, deh lah kama lah nak buku, cok lah manangih kan. Nak tantu kama lai doh, cok lah kama ka mancari lai doh ni, cok lah awak lah manangih kan. Nak tantu di ma lai doh, nak pernah mode ko doh, cok lo. Jadi, Uni malapor polisi dulu, sudah tu, awak malapor polisi, Besok hari Sabtu, ya? Itu adek cowok si Cika datang kamari lai jam 8 pagi. Si Wanda. Yo, samo si Rafi, cowok eh jam 8 pagi. Samo si Rafi? Rafi, cowok. Rafi, cowok adek. Cowok adek. Oh. Rafi, cowok adek. Rafi ko urang Lakuak ko yo. Urang Lakuak tu kaduo ni, Mak. Urang Lakuak, urang dakek rumah yo kan. Cucu si Tia, Pak Tia. Iya, iya, iya. Yo, anak Yun, Yun tu ah. Iya, iya. Wanda, kecek lo. Kama Cika. Yo, kama Cika, Wanda, cok lo. Itulah, Bu, cek, Wanda telepon samalam ane, cek, nak do doh. Samalam hari Kamis tu nyo video call Wanda mah, Bu, cek. Ha, sampai pagi video call Wanda mah, cek, hari Kamis malam tu, cek, eh. Iya, iya. Ha, ndak takah tu lo, ndak curiga atau apo lo doh, Bu, keceknyo. Sampai samalam ane ndak do doh, sempat ndak pai samo Rapi ko mancari Cika ka Padang, ka pek kos kawan-kawan e, ndak do aktif HP ko doh, Bu, cek, kama ka ndak cari lai, Bu. Awak tu lah manangih samo cowok e ko si Wanda ko. Kama cari lai Wanda, cowok lah manangih kan. Itulah ndak, Bu, keceknyo, kama ndak cari lai, Bu, keceknyo lo. Sampailah samalam ane mancari siang tu, takah tu lo, pai lo arah ka Susang, buek aluang tu, awak pai samo cowok tu mancari. Sebelum malapor polisi ko, hari jam 10, jam 11. Jam 10, jam 11 ni malapor polisi, Pak, ya? Alun lai, awak pai mancari jo, yo Wanda cowoknyo. Kama ni mancari hari Sabtu tu, Bro? Arah ka buek aluang, ka caliak-caliakan ka urang pintar tu lah, yang pertamo itu kan. Sudah tu nak sanang ati doh, kama dicari Cika lai ndak, itulah. Oh, lapor polisi nanda kecek lo. Oh. Ka kosnyo di Padang, Cika si adek ko, lah caliak? Ah, si Wanda yang mancaliaknyo, Wanda ado mancaliak doh hari itu doh. Ah, kecek Wanda. Ah, kecek Wanda ndak doh doh, keceknyo pek kosan itu doh, cek. Padahal nyo, ibu angkek ko nyo lah tahu pasuaknyo tingga di siko, cek, mah. Iya, iya, iya. Berarti Cika bolak-balik tiap hari berarti, Bu? Iyo, nyo Cika ndak pernah kos doh. Oh, bolak-balik, ya? Bolak-balik taruih pakai motor. Waktu hari Senin tu, nyo ndak ado bawa motor doh. Hari Selasa nyo bawa motor, tabawolah dek ko kamari dinyo kan. Nyo kuliah di ma ni? Di STI KBP Padang. STI KBP Padang. Iyo, jurusan manajemen S1 kan. Iya. Lah semester akhir nyo mah, nyo lah. Jadi kawan dakek si adek ko kaya? Iyo. Urang ma ni? Oh, adek ko urang Pasaman Timur, urang Rawa Panti. Oh. Ha. Capo, KTP nyo tingga adek ko, nyo ndak lo bawa dompet atau a lo nyo doh ka itu a, adek ko kan. Nah, itu tahu alamat e di KTP tu, KTP jo tingga lo adek ko. Ha, Cika ko, Yo, takaja je kaduo bantuak. Dan Cika ko tetap di dompet e ko ndak pernah kalua KTP ko doh, KTP, STNK motor, si bondanyo, patu BPJS-nyo, dalam dompet tu ndak pernah kalua doh. Kama-kamanyo pai, pasti dibawa dompet tu baisi lengkap sadolah kan. Iya. Tu lah hari anu tu, hari Sabtu tu lah malapor lah ka polisi samo cowok ko kan. Jam bara tu? Sore. Jam 1 siang, jam 2 lah. Siang, hari Sabtu tibo mano? Iyo. Tanggal bara tu? Tanggal 13 lah, nyo pai. 13 Januari. Iyo, tanggal 12 pai. Tanggal 12 hari Jumaik nah. Iyo. Tanggal 13 lah, malapor ka polisi. Sampai awak cari ka Lubuak Minturun disuruah polisi tu, ndak ado hasil doh. Ndak ado hasil doh, disuruah baliak kamari liak dek polisi, ndak ado hasil nak awak doh. Sampai sakarang kini lah, ndak ado aktif sampai kini HP ko doh lah. Lamo awak mancari lai lah ka. Tu basobok Honda tu bilo ni? Sobok Honda tu lah sano tu mah. 16 hari nyo pai. 16 hari nyo pai. Sabalun itu ka urang, Sia malaporan yang Honda ko? Yang malaporan urang paladang, urang apo namo itu, urang mancari mikuang, urang pamborong-pamborong mikuang di ladang gitu. Di ma daerah? Daerah di balakang pesantren, Batang Kabuang di Muaro Panyalinan tu. Oh, Muaro Panyalinan. Ayo. Pesantren. Ayo. Nyo jauah, apo tu, kampus pesantren tu jarak sano lah ka balakang, jarak, Dakek sungai. Kalabuah lah. Dakek sungai ni. Iyo, tapi sungai bana. Apo ado barang-barang nan dapek nan? Ndak ado doh, cuma sandal nak sabalahnyo. Kunci kontak ado? Ndak ado doh. Oh, berarti, Bu, dengan ditemukannya tadi tu motornya tadi, baa anu, Bu, polisi, Bu lapor ke polisi atau baa kato warga di sinan, Bu, tentang Honda yang basobok di situ tu, Bu? Kato warga situ, awak ndak lo tahu lah doh pasti doh. Nah, nyo Yeni yang pai batu adiak waktu tu. Iyo. Iya, iya. Nan kecek polisi, dia, Nyo carito aja lo, tapi kan di nampak urang paladang, di foto. Iyo. Di laporan kan nak si John, si John, Inyo, iyo, di foto, dimasuakan dalam HP. Banyak kato tentang Honda tu, baa keceknyo. Maksud tu, baa, ado ndak kayak titik terangnyo atau baa gitu kan, Honda lah ditemukan ka Honda. Iyo. Iyo, dapek urang paladang. Cuma titik terangnyo yang basobok kecek paladang tu, awak lah 2 hari ko nampak dek awak Honda di siko ko, keceknyo. Awak heran jo, cek, Honda sia lah ko, cek, kalau urang paladang ndak ka mungkin doh, keceknyo kan. Awak heran jo, ceknyo. 3 hari Honda talatak siko, ceknyo. Tu takana lah, diberitakan anak ko lah, dikabakan ka Facebook, baso anak pai di rumah, kalau basobok atau di ma, tolong agiah kaba kami, takana dek urang paladang tu, gitu. Difotoan lah di HP, masuakan lo Facebook. Nampak lah dek seseorang, dek urang paladang ko bakawan jo urang di kabun ko. Dek istri urang kawan yang di kabun ko, kampuangnyo di siko ko, bako bininyo kan. Iyo, iyo. Disampaian dek urang muko tu ka awak kan. Oh, ente, cek adiak awak ko. Oh, ado basobok motor, Cika, kecek ente, kecek adiak awak lo. Iyo ko motor Cika ko ente, keceknyo lo. Dicaliak lah nomor PA. Iyo, kecek awak lo. Iyo mah, kecek awak lo. Sampai manangih wak, motor ado nyo ndak ado. Sainggo pikiran awak tu dibunuah atau awak lah namonyo gitu. Honda merek ni. Mio. Tu mah yang di depan ko, yang muko Honda Mio 3 tu. Mio 3, ya. Iyo. Honda basobok, rabah, elok, barasiah, hasilnyo Honda tu siap dicuci kan. Sandal sabalahnyo, kawan e basobok sandal e kaduo-duonyo, talatak lo. Elok-elok sandal jepit nan solo itam nyo pakai tu. Sandal si adek ko? Iyo, dari jarak ka siko, dari jarak. Berarti bisa-bisa nyo gonceng duo tu. Tapi latak sandal si adek tu nampak posisi basusun elok-elok. Nan sandal Cika ko jauah tapalantiang. Kayak baa lah namonyo tu. Pas di tapi sungai. Ayo. Anu motor Cika ko rabah. Motor Cika ko dicaliak kecek urang ladang, baru 3 hari ko baru nyo cik nampak dek awak, cek. Iya, iya. Sabalun itu ndak ado nampak motor doh. Oh, berarti 3 hari baru, sedangkan Cika hilang mungkin setelah alah 16 hari. Iyo. Berarti kalau memang itu berarti hari ke-13 ka sinan tu, Bu, ya? Iyo. Iyo. Lah 13 hari nyo pai, Pak. Iyo, baru ado nampak di situ. Atau baa lah caro pai. Sabalun itu tu nyo kama, itu ndak tahu awak kan. Sabalun itu lah dicari ka urang pintar atau a lah namonyo kan, digo-digo ge awak batanyo nah, anak ko masih ado, masih iduik, cek. Suatu saat nyo pasti pulang nyo, cek. Dicarilah ka urang pintar, indak jo pulang doh. Ditunjuakan ka urang pintar, cek lai, indak jo pulang doh. Sampai sainggo sia pun urang pintar ditunjuakan urang lah bacari sadolah mintak tolong awak ka nyo. Sainggo ndak ado pulang jo nyo doh sabalun motor e tasobok. Sasudah motor e basobok tu, sinan lah hancua ati awak raso, anak ko ndak ado lai doh, harapan lai doh, cok lo kan. Di sinan tu lah awak ndak, Ndak tantu kama ka dianu deh doh. Berarti walaupun pergi dari rumahnya surang-surang, berarti dalam pencarian yang motor dapek tu berarti pakaian atau sandal lah, Bu, ya? Yo, sandal sajo, yo, ditemukan dalam keadaan yang bersebelahan berarti, Bu, ya? Iyo. Berarti kemungkinan inyo pai basobok di lua sebelum hilang berarti itu, Bu, ya? Iyo. Kemungkinan, ya. Sandal ajo nyo kan itu nan tapikia, jan tabayang dek awak. Ndak ado harapan anak awak lai doh, cobaan tu. Jadi tapi iya. Awak tabayang kan anak-anak perkosa, anak tawa lah namonyo, kok mati, kok baa lah anak awak kan dicari di dalam batang aia tu, kok dibunuah atau diumpan ni ka sinan, ndak ado doh kecek urang ko doh. Jadi cari lo raga sinan tu di batang aia. Iyo, sampai kini ndak ado kaba berita anak tu doh. Dah satahun sudah lah. Sabananyo ndak ado harapan awak sampai kini doh lah. Raso parasaan awak kok ndak ado dicari urang doh rasonyo. Kama ka dicari je. Rami-rami awak siko ah. Sampai kini dah. Polisi kan mancari keceknyo ko, atau alah namonyo itu. Tapi raso parasaan ko ndak ado dicari urang rasonyo doh, gitulah. Kok dicari mungkin lah ka sobok berarti. Lah satahun nah. Ado kecek ni, inyo pandai nyo badiri, kecek nyo maladang, cek. Itu jawaban polisi. Sampai saigo ayah sampai sakik. Ino tu, Ino Bibin tu mangibuik kato, sakik ayah ai takah itu, dah buya, dia bapikia anak ai. Yo batua nyo pandai nyo badiri ko di anu urang, di notis ko, baa kan urang ndak sadar juo, baa. Tu lah di anu urang nyo. Sampai ayah ai sakik, maningga takah ko, dia bapikia ai anak itu. Bialah dia mati, asa anak dia pulang, kecek. Awak cari se lah dah, jo kama ka mancari, yo kama ka dicari lai, kecek. Dak talok Uda mancari lai doh, Uda sakik, kecek, ayah ko. Surang eh pai ka anu tu. Lah bara lamo ni Uda maninggal? Ayah maninggal. Bulan 11 patang. 11. Iyo. Kalau boleh tahu, Bu, sakik atau ado riwayat apo, Bu? Iyo, nyo lah. Iyo, sakik, komplikasi jo ayah sabalun itu. Ai Cika ko dak ado niaik jahek atau alah ka keluarga ko doh, nyo sayang samo ka awak ko, tapi baa lah, dak ado, di baliak itu ado urang manfaat dari inyo, dari kebaikan inyo lah. Berarti mungkin karena, ya, pemikiran yang ndak stabil, mungkin itu menambah buruk kondisi almarhum, almarhum, Bu, ya. Padahal inyo mandonorkan darah ka ayah itu mah, butuh darah ayah waktu itu dirawat. Dek karano ayah e HB randah, tambah darah kecek urang tu, dokter, Cika, ayah, ayo, Bu, Ika cari darah dulu, Bu, je. Dicari ka PMI, didonoran darah e, badan e kondisi dak mengizinkan untuk bantu darah untuk ayah e doh. Dek karano barek e 45, anak ko nyo kurih se nyo kan. Dibutuhkan darah barek 50 kecek. Sahinggo dicarilah kawan e untuk mandonoran darah untuk ayah e kan, dibantu. Diganti dengan darahnya berarti, Bu, ya? Yo, darah yang diambiak di PMI itu kan pengganti e kan. Lai do niat e untuk ayah e, tapi baa kondisi e ndak mengizinkan untuk mandonoran darah inyo ka ayah e tu. Nah, itulah, sampai kini ndak ado kaba berita lo, satahun sudah lah namonyo kini ya. Raso parasaan tu kini, raso ndak ado cari atau baa lah namonyo. Pikiran tu buruak sajo, lai di pikiran elok jo dek awak, supayo sehat jo anak awak pun di ma barado, kan itu dek awak kan. Komunikasi samo anu, Bu, samo keluarga Cika yang di Pasaman ko ado ndak komunikasi jo, Bu? Ndak ado doh, waktu tu lai keluarga itu tibo waktu tu. Tibo mari. Keluarganya ko boleh tahu, Bu, orang tua, orang tuanya atau sia, si adek? Orang tua e ndak ado lai keceknyo kan, ibu si kawan e si adek tu ndak ado lai doh keceknyo lo. Cuma si pupu e nyo, kakak sanak ibu nyo atau si pupu nyo kan. Iya, iya. Nyo digadang ado samo amak awak kecek si pupu e tu. Nyo, orang tua lah maningga waktu nyo ketek, cek. Ayah lah kawin lo waktu nyo masih ketek lai, kecek. Jadi, sahinggo amak awak yang manggadangan kecek si pupu itu kan. Sampai nyo tamat kuliah, kecek nyo lo. Tamat SMA nyo kuliah di Padang, kecek nyo lo. Waktu tu pun saminggu nyo pai tu ka keluarga adek tu tibo, kakak si pupu e tibo nyo waktu tu, yo polisi atau a lah namonyo, ndak tahu lo waktu tu do kamari kakak itu. Sudah tu kamari lo sakali lai, amak induak e, mande tu jo lah tibo nyo samo si pupu e tu, yang si Nersi samo si, apo namo kakak, si Sep. Itu sajo. Sudah tu dak ado lai komunikasi samo awak keluarga itu lai doh. 3 bulan yang lalu lah, 2 bulan yang lalu lah, ditelepon lah kakak ko batanyo tentang adek ko, dak ado lo nyampai telepon sampai kini lai doh kakak si Nersi tu. Dak ado jo aktif kakak itu sampai kini lo. Awak curiga atau lah tahu posisi ka adiak ko atau baa gitu ah. Iya, iya, iya. 2 bulan yang lalu tu ditelepon kakak itu, dak ado hati sampai kini HP itu doh. Uni lah pernah pai ka sinan tapi kakak tu? Alun, dak ado pai doh, yo baa awak ka pai, sia nak sia yang ka maantaan awak situ doh. Ciok lai keluarga awak di situ tu ndak ado doh. Awak kalau ado keluarga awak, barani jo awak surang situ jo, walaupun ndak tahu alamat eh. Macam di Pasaman yang Genali tu jo lah ado yang jual kadiang. Ndak ado situ pesisir kecek urang, barani awak pai surang. Dek karano ado etek lo situ yang ditapek, kok ndak sia lo awak ka, awak tingga di sinan tu, ndak ado urang yang ka ditapek gitu ah. Ah, tu awak pai dak, walaupun dak tahu alamat eh, ditujuan dunsanak lo ka situ jo. Awak pai ka daerah Gujuang Kadiang tu. Kalau ka Pasaman Timur tu, awak ndak ado keluarga awak situ doh tu, ado ndak barani awak pai surang doh mancari situ ah, yo awak pai gitu. Awak ka keluarganyo lo, lain nan cedek tu. Indak dulu awak ka pai, sia ka pai lo awak. Iya, iya, boleh, boleh. Berarti memang berita yang beredar yang memang yang viral kan memang Cika Padang Pariaman. Mungkin banyak orang menyangka Cika bersama temannya itu mungkin orang Padang Pariaman juga berarti. Iyo, itu yang adek ko, yang teman itu daerah Rauh Panti mah. Orang Pasaman. Iyo, orang Pasaman, iyo. Karena memang ndak ter itu. Iyo. Kawan ko orang Rauh Panti, orang Padang Lumpur namonyo mah, caliak di KTP jo tingga kan. Dan anak awak di Masih KTP, dompet tu kan tabisi ni mah. Baju eh. Oh, berarti pas Pas basobok motor itu diamanannyo di polisi mah. Dompet Cika tinggal waktu itu, Bu? Ndak. Nah, dompet Cika dibawa gitu ah. Oh, dompet si adek ko nyo. Oh, dompet si adek yang tinggal, ya? Oh, tinggal di rumah berarti ya? Iyo. Jadi pas basobok motor Honda ko lah, diamanannyo di polisi, di polisi. Iyo. Amanan cek. Diamanannyo lo Honda. Limpo Tangah. Kini masih ado di kantua polisi ya, barang si adek tu. Kini lah satahun namonyo dak ado jo kaba anak ko doh, antah kama nyo kuliah, antah di ma kabaradoan, dak tahu doh. Ka urang pintar cuma itu ceknyo, nyo masih ado, masih iduik. Suatu saat nyo pulang, itu jo nan ditunggu, itu suatu saat tu jo nan ditunggu dek awak raso dek urang pintar ko nyo. Dak sanang ati ko doh, pai jo, kini kamari pai wak batanyo atau alah namonyo kan. Sampai saat kini lah, pai juo awak mancari namonyo anak awak. Di ma dikato urang, urang pintar atau urang dukun alah namonyo. Tapi dak ado hasil doh. Ado jo hasil doh. Terakhir patang ka Pasaman. Iyo. Kawan-kawan anu ni, kawan-kawan di sekolah, di tampek kampusnyo, ado ndak dapek informasi darinyo? Ndak tahu. Ndak tahu doh, cek. Komunikasi terakhir kami hari Kamis dulu nyo, cek, kawan itu dulu nyabuik. Dosen itu nyabuik ka itu lo. Mungkin karena Cika ndak kos, jadi mungkin dia balik-balik, mungkin keberadaan tu ndak, mungkin ndak tahu lo dek kawannyo mungkin. Iyo. Nak, kalau nyo kos mungkin bisa jadi biasanya di siko gitu kan. Iyo. Cika ko ndak buliah dek awak kos doh, di pulang baliak lah, motor ado di tinggal. Iyo. Jago diri, kecuali iyo, lai pandai jago diri nyo, cek. Awak mangko disuruah pulang baliak, motor ado ditinggal kakaknyo kan. Doa di kos-kos, lagian kalau pulang baliak tu bisa tabantu ibu lo, kecek kakak ko kan. Di rumah, cek, kalau kosan tu urang sanang nyo, awak kurang ndak ado lah, apo namo itu, bisa lah dibantu ibu di rumah, kecek kakak ko. Oh, tu kata kakaknyo, ya. Ndak buliah kos doh, cek. Kos tu bara lo di situ, cek. Kakak dulu kuliah, ya, ndak yo kos. Bara urang di kakak, Bu, batigo. Cika? Batigo. Iyo, Cika nomor bara? Cika ko nomor duo. Oh, yang pertamo? Tu si Jana tu. Polisi, cek, cewek. Yo, yo, ko nan kawin tu. Kawin tu, ah. Di situ, nan lo kuliah nyo tu. Itu yang nomor tigo yang laki patang. Iyo, yang laki-laki. Sia namo patang? Ibnu. Ibnu, iyo. Cika ko kan mendapatkan KIP dari kampus. Nyo kan sebelum itu nyo kuliah biaso. Jadi tapikia-pikia dek nyo, nyo kepingin kuliah, tapi lah masuak kuliah, kuliah biaso. Tapikia-pikia nyo lah di jalanan kuliah sabulan lamonyo nah. Tapikia-pikia dek nyo, yo ah, biaya kuliah untuak bayia uang semester sakali 6 bulan. Ayah ko keadaannyo yang gitu ah. Ibu ko usahonyo ah, ndak ka mungkin lah ibu dapek pitih doh. Tu ndak masuak nyo kuliah doh. Lah sabulan ndak masuak-masuak kuliah doh, telepon lah dosen ko, "Oh, Siska," cek, "baa ko ndak ikuik ko malanjutkan perkuliahan lah, ndak ado uang, Bu, biarlah mengundurkan kuliah aja, Bu," kecek kan. "Kamu mau untuk kuliah melanjutkan?" "Mau, Bu, tapi biaya ndak ada, biarlah mengundurkan diri aja untuk kuliah," keceknyo nak. "Datanglah ke kampus kembali," kecek dosen itu kan. "Uruslah perkuliahan," keceknyo lo. Datanglah nak ka kampus liak, kan ditelepon urang kampus, "Bu," cek, "manga tu lah," cek. "Yo pailah," cek, "lo ka manga gai," cek. Tu pailah ka kampus, diagiahlah ongkos 30.000 ka Padang. Tahu-tahu 3 jam sasudahnyo pai kampus tu, pulangnyo baliak. "Bu," cek, "ikam disuruah maurus ATM," keceknyo lo. Untuak a, ndak tahu Ika doh, Bu. Ado, Bu, pitih 50 ribu buek ATM. 100 satidak e, Bu, kecek. Soalnyo 50 tu tabungan untuak buek kartu, 100 lah, cek. Tu disalang lah pitih urang dek awak, dek karano jo bali lo cukuik lo kan. Iyolah, kecek lo, pailah, kecek lo. Tahu-tahu jo baliak ka kampus baliak. Tabaok lah pitih dinyo. Ai, ndak, dikabane mambuek ATM. 2 hari sasudah tu, datanglah ka kampus, Ika dapek beasiswa dari kampus, Bu, cek. Oh, tu baa, iyo, Ika disuruah urang kuliahan kampus liak, biaya kuliah Ika ndak bayia doh, Ika diagiah urang pitih kampus lo, cek. Alhamdulillah, Ma, cek lo. Tu kuliah ka di, cek, baa, Bu, cek, kuliah ka baa baliak, Bu, cek lo. Yo, kalau ndak mau dapek pitih, wak nak biaya kuliah, rancaklah kuliah, cek lo. Tu malanjutkan pendidikan ka, cek nyo, solusiannyo lah samo kakak e kan. Ya, keceknyo mah, ya, kakak, Ika dapek pitih dari kampus, Kak. Ya, cek, Ika kuliah baa lah, ya. Yo, kuliah lah, manuruik kakak, kuliah lah, keceknyo lo. Rancak tu, wak dapek beasiswa dari kampus, ya. Ah, tu yo lah kuliahnyo baliak. Hanyo balinyo HP yang labiah tinggi, ado, apo namo itu, memori banyak, ceknyo mah bisa kuliah daring. Waktu tu, iyo, iyo, kuliahnyo bulan corona sakitu. Oh, corona. Iyo, awal corona mah. Berarti angkatan tahun 2020. 20 lah. 2020 lah, Bu. Iyo, kuliahnyo. Ah, dibalinyo HP, ado tu kuliah daringnyo. Iyo. Dapek biaya siswa tu lo, eh. Ah, sudah tu, itulah salamonyo kuliah, biaya kuliahnyo itu, dan ndak ado mintak pitih, ah, samo awak doh. Ka ayah pun ndak ado mintak pitih, awak ka awak pun ndak pitih doh, cuma pitih kuliah itu sakali 6 bulan manarimo, itulah dibiayaan untuk kuliahnyo, sampai dibali laptop. Lah semester 5 nyo mintak laptop, ndak ado, Bu, pitih doh, Kak. Ayo bialah, Bu, ditunggunyo bulan ka cak lain semester pitih tu kan. Bu, Ika bali laptop, Bu. Butuh bana laptop, Bu. Ndak bisa salang ka urang doh, Bu. Urang dapek pinjaman sahari 2 hari nyo, Bu. Yo balilah, lai sampai di pitih tu lai, yang second misalnyo lo. Yo second kan kalau bisa nak ado kecek lo. Dibalilah second sarago 2 juta. Ah, tingga pitih 2 juta 200 lah, itulah ni nan kuota balian tu ma-print lah, cek fotokopi lah, itulah, kecek kan. Masuk skripsi. Ayo. Nyo lah nyusun berarti, Bu, ya? Ayo. Ah, kecek pasan lo patang tu, Bu, pitih Ika sakali lah nimo nyo, Bu. Ah, jan dibuek pakai nak, jan buek mintak nak. Kecek, ndak ado, Bu, mintak-mintak doh, Kak, kecek lo. Ika yang magiah Ibu pitihnyo, atau bali baju atau a, Ibu ndak nio doh, Ika malian Ibu nyo. Iyo nyo ado rasaki nyo, Bu, cek, kalau niat Ika malian tu Ibu tu, ndak usah Bu tulak, kecek. Itulah, kecek lo. Ah, nan kali kini ko ndak usah Bu mintak di, untuk pertunangan Ika, kecek. Ah, nyo kajadian samo Wanda cowok itu, cek, mah. Ndak doh, cek awak lo. Tapi Bu sawan pitih 5 juta tu untuk uang wisuda di, Bu, cek, jadi, cek awak lo. Itu se caritonyo, ndak ado ge berang atau a, ndak ado ge kanai berang a, awak dinyo doh. Berarti ndak ado kayak perselisihan kayak sama ibu atau ndak ado doh. Iyo. Antah kalau di baliak itu di kawannyo ndak tahu awak doh, ditanyolah ka kampus ge awak, selidikilah tigo kali ka kampus itu, sajak pai mah ndak ado masalah di kampus doh, Bu, cek dosen e. Malah nilai si Cika ko baik bana nyo, rancak nilainyo, cek, lamo ko ndak ado cabut di nilai doh, cek e. Ah, itu kami heran, a sabab e si Cika ko pai dari rumah, cek e. Atau a lah namo e, keceknyo lo. Itulah ndak tahu awak doh, Bu, nyo bakawan samo adek, kecek awak lo. Adek tu ndak pernah-pernah kan tingga di rumah doh, Bu, sajak adek tingga di rumah ko lah model ko kajadiannyo pai, cek awak lo. Cika ko ndak pernah lalok ka rumah kawan e, ndak pernah doh. Cuma nyo singgah-singgah sabanta ambiak tugas, iyo. Nan lalok-lalok ka rumah kawan e ndak pernah doh. Ah, nan adek tu lo lah sajak sabalun itu ndak pernah lo adek ko ka rumah doh. Ah, cuma nyo adek ko lo lah tingga di rumah, ah, atau baa lah namo itu, atau ado tujuan e ko yang ndak baik, itu ndak tahu awak doh. Iyo, kok mendadak-mendadak. Ah, iyo. Iyo, iyo. Kan pas lah kejadian itu, mungkin jadi praduga bagi ibu sebagai orang tua. Ayo, jadi salah sangko dek awak kan, atau di pihak lain yang mambaonyo. Kalau dipikia-pikia dek awak, dikumpua-kumpua pamikiran awak salamo ko, bantuak ado yang maimbau inyo atau diimbing-imbing untuak karajo a lah namo itu, atau ditelepon di lua. Karena inyo memang kalau untuk semangatnya tinggi, Bu, ya. Iyo, semangatnya tinggi. Untuk kuliah pun, iyo, kalau berat, apa, iyo, kalau sempat nyo berhenti, berhenti nyo kan. Iyo. Ingin baliak nyo, ado kesempatan nampak, kuliah lo nyo baliak kan. Berarti memang itu betul-betul keceknyo, ingin, ya kan. Keceknyo lo. Sempat nyo pernah manyabuik gitu ah, "Oh, Bu," keceknyo lo, "oh, Ika karajo sambil kuliah, Pak." Yo karajo ka kuliah, kalau karajo ka tu ndak dapek ka beasiswa doh tu ka karajo tu dek nan tahu dosen nan perkampusan jo lo. Acak kuliah jo ka, baa ka bacaro jo lah pitih sabanyak itu ka jalanan, cok lo. Kalau ado ibu pitih beko, buek agiah, cok lo. Ibu usaho jo satidak pitih ka 15 ribu untuak ongkos ika ka lai, cok lo. Kalau ndak cukuik ika, cok lo. Ayolah, Bu, kecek eh. Hanyo pingin jo karajo ko sambil kuliah, malebihi dari anu ko yo. Dek karano ayah ko sakik, ndak bitulah bana magiah biaya kuliah tu, alah namonyo, syukur-syukur jo ka dapek biaya kuliah, namo ka, cok, ayah sakik lo di saat ka kuliah, cok lo. Waktu akak kuliah dulu, ayah lai sehat jo, lai bisa jo bakureh untuak akak kuliah, cok lo. Tibo di ka, iyo tu baa lai, Bu, cek lah nasib ka model ko, cek eh. Yo ndak baco jo itu doh, cok lo. Itu tu lah jalan iduik maka, cok lo. Itu kan Allah tu ndak sio-sio doh, cok lo. Sakik ayah kan ado lo dibantu dek pemerintah, cok lo. Bawa, cok lo. Iyo, cek. Berarti Cika ini merupakan anak yang kaduo, Bu, ya? Iyo, anak yang kaduo. Dari tiga bersaudara. Iyo, tiga bersaudara. Berarti yang kakaknya kini, Bu, alah bakeluarga? Alah, lah bakeluarga di Jambi nyo kini, dibawa suaminyo kan. Nah, tingga awak baduo yo, anak laki-laki awak tu nyo lai di rumah kan. Tu ko nenek ko memang lah yo di siko jo rumah, tapi nenek sabalah. Mak ko di sabalah tampek adiak gitu ah. Karena, Bu, mungkin, oh, setelah setahun yang lalu mungkin alah dimasuakan mungkin di media sosial, Bu, iyo, beredar foto. Buliah nak ceriton, Bu, waktu pertama kali dapek kabar, ado ndak, Bu, dapek kabar, Bu? Bu, pertama kali dapek kabar, Bu, saya melihat anak Ibu atau bagaimana gitu. Baa waktu itu mencari ya waktu itu? Oh, dapek kabar misalnya ada yang menampakan gitu. Iyo, memang awak cari gitu samo adiak ko. Kadang adiak yang pai surang mancarinyo. Awak tu takut. Kama paling jauah waktu itu, Bu, kabar urang manampak waktu itu? Paling jauah nampak, ndak ado di daerah Padang eh, keceknyo kan. Daerah Padang. Iyo. Posisi sabalum nyo pai, oh, sajak nyo manampak motor Honda itu nak deh, nak, nyo di Padang yo keceknyo nak deh. Tapi hari Sabtu tu disuruh itu pun nonton. Iyo, waktu hari Sabtu tu kan disuruh polisi, disuruh ado polisi mancari posisi anak ko. Jadi cek email, apo namonyo? Oh, cek email. Dilacak, cek email kotak HP, cek, karano apo, posisi di sinan kecek pakai alat pelacak atau pakai melalui apo namonyo tu di HP tu mah. Anak ko posisinyo di Lubuk Baturun, cek, cubolah caliak katonyo lah. Kami pai samo cowok eko yang baduo ko ka Lubuk Baturun di rumah makan. Samo polisi ndak? Ndak. Polisi ko. Awak se pai nyo samo cowoknyo. Dek karano polisi ko keceknyo, dek karano lah dewasa kecek. Ndak ado ditindaklanjuik atau alah dulu tu. Ha, kecuali anak di bawah umua, cek. Apo sebab eh talari dio cowok dai, cek, talari masalah di kampus, cek, masalah keluarga. Ndak ado masalah, cek, lah ado pak, cek lah. Kini berarti lah 24 jam waktu itu? Eh? Alah, 24 jam. Alah. Iyolah, 24 jam. Hari Jumat ado pai mah, pagi. Hari Sabtu jam 1 siang awak pai, kan lah 24 jam namo itu. Posisi anak ko di Lubuk Baturun, cek, caliak lah di situ, cek, di rumah makan Kembang Group, cek, nyo lo. Di Aia Dingin lo, namo di Aia Dingin. Perumahan Air Dingin. Ayo. Lah dicaliak di situ, di rumah makan Kembang Group tu namonyo, nak ado nampak di situ tu kan. Nan kecek urang rumah makan tu ado, cek, antah iyo batu anak awak atau indak, atau mirip, itu ndak jaleh lo dek awak, ndak nampak dek awak tu kan. Nyo mamesan nasi di siko baduo-duo cewek tu, cek eh. Setelah itu, cek, ado oto Ayla yang manunggunyo di depan kadai nasi ko di jalan, tapi jalan, cek. Sudah dipesan nasi tu, langsung nyo naiak oto Ayla. Angkok pakai otonyo, baa kama Hondanyo, Honda kecek-kecek, itulah ndak tahu doh, Bu, cek. Sudah itu tu kan ndak ado jo nampak dek awak doh kan, ndak nampak, baru 20 minit dari rumah makan ko nyo naiak oto baru ah, cek eh. Cek urang rumah makan tu. Tu ndak nampak dek awak, awak baru tibo, baru nyo lah 20 minit dari rumah makan tu kalua mah. Ayo. Disuruah lah dek polisi ko, oh, posisinyo arah manuju ka Bukittinggi, cek lo. Titik tarakhir ko di Surau Palapa, Pasar Usang, cek kan. Lah dikaja lo sakancang e yo Honda, yo cowok e ko pulang baliak ka arah Pasar Usang ko. Dak ado lo doh basobok doh. Atau ado kawannyo siko nyo baranti sabanta, ceknyo kan, dak ado doh. Di rumah penginapan di Syariah ko, keceknyo di Boyan. Lah dicari lo situ, samo anak, kawan cowok e ko, dak ado lo kecek urang kosan di Syariah tu doh. Dak ado yang bantuak anak ko singgah siko doh kecek e. Iya, iya. Oh, berarti itu pencarian Ibu kan berdasarkan keterangan dari polisi cek email mungkin, Bu, ya? Iya. Kalau orang lain yang menyampaikan pernah nampak, ada nggak, Bu? Lai waktu tu nampak dinyo, dek adiak lo nampak di Pertamina. Entah iyo, entah inyo, ndak. Entah iyo, entah inyo, ndak lo. Tapi bantuak persetubuhan, bantuak tu di CCTV, waktu tu mah dicaliak dek urang CCTV di Pertamina mah, adiak ko waktu tu bali minyak Honda, pakai motor awak ko, motor anak awak ko pakai, nan adiak ko pakai motor, dipakai motor dek adiak sanak ibu dek awak si Romi namonyo, nan posisi anak ko ado di Pertamina, adiak awak ko si Yeni ko arah ka Buak Luang, nan anak ko bagandiangan samo ante ko tagak di posisi. Inyo ka Padang, nan ante ko ka Padang. Ayo. Kalau misalnyo inyo ka Padang, anak ko, baa ko nak maluncur jo arah ka Padang nyo, cok lah. Baa ko bagandiang lo ka baduo jo ante arah manuju ka Buak Luang, cok lah. Ante pas malinteh, inyo mah manuju ka Padang lai. Jadi ante ko ndak, baa namo itu, ndak bisa mangecek atau bakato doh, ado yakin si Cika ko, cek. Dipaguik atau dipalun atau dipacian kan ndak bisa doh, cek. Tangan ko ndak bisa. Kaku atau baa, cek nyo. Nyo yakin maso si Cika, cek. Dicaliak di CCTV, sasudah itu 2 hari sasudah tu diminta hasil CCTV mah, dicaliak motor itu nyo pakai motor ko doh. Motor itu warna putiah biru, motor Beat. BA itu lah. BA itu adiak yang laki-laki ko yang mah. Itu setelah hari ke bara tu, Bu? Hari itu tu lah bulan 3. Oh, berarti lah setelah. Yo, setelah motor basobok. Setelah motor ko itu. Iyo, di bulan 3 tu. Urang ka Lebaran mah bulan 3. Jadi posisi anak ko pakai, nyo pakai helm lah anak wak ko nak pakai tutuik muko helm tu. Pakai masker. Tu rambuiknyo ko digerai cai ko. Nan kawannyo di balakang, ayo. Pendek ko. Nyo yakin anak, adiak, anak kakak, anak awak kecek ante ko. Wak caliak di CCTV fotonyo tu di bantuak apo tu tubuah inyo, tapi persis bana wajahnyo, ndak lo caliak nyo pakai helm gitu. Tapi model foto tubuah iyo. Tapi ndak yakin lo, baa tu wajah itu ndak nampak do kan, iyo. Nampak di urang iyo lo, nampak di urang gitu. Di CCTV tu yang pakai motor Cika berarti. Cika yang bawa motor. Belakang tu kawan si Ade tu yang bonceng. Iyo, adiak tu pakai celana pendek nyo. Oh, pakai sepatu cat warna putiah. Pakai sweater. Pakaian, nyo lah lamo, mungkin lah ganti pakaian berarti. Iyo. Kalau pakai memang iyo, suster. Nan Cika ko ndak ado pakai baju yang dipakai waktu saat bayi tu doh lai. Lah batuka warnanyo. Tapi celananyo tetap itam. Cika ko pakai sandal yang model serba 35 tu, yang model cowok tu, yang basorong tu aja. Cika ko cek nyo lo. Model motor tu baso tubuahnyo bawa motor tu kan nyo agak takai ko, Cika ko badannyo kuruih mah. Mancaliak iyo, main rehan, iyo, nyo, iyo. Tapi pasti bana tu dalam iyo, tapi wajah itu ndak nampak, dia pakai helm tu, iyo. Di Pertamina ko. Iyo. Maminta anu tu, wali tu minta tolong maminta kan. Iyo, dia harus habis instansi, iyo, kan, maminta SPBU tu nak muah itu magiahan. Iyo, iyo. Wali ko. Awak itulah harapan awak, mano tipis ko lah ya, tipis ko harapan awak lah mancaliak anak awak ko kajadian sampai kini lah. Tadi mah kabaradoan ni sampai kini ndak ado kaba doh, ndak aktif HP sampai kini, saat kini ndak ado aktif HP doh. Mengharap jo awak raso ko aktif telepon atau baa lah namonyo, atau dipengaruhi atau alah di kawan e, atau pihak lain lah nan mambawa anak awak ko, atau di pihak kawan e ko lah mambueknyo mode ko. Itu ndak tahu awak doh, sahinggo ndak takana se pulang dek lai ka ko doh. Tapi kaba berita atau alah samo ko satahun ko, kalau baburuak tu, insya Allah lindak doh, Mak. Itulah dari awaknyo. Nan tadinga-dinga nan buruak doh. Iyo. Cuma di batin awak, cuma di batin awak ko, nyo memang masih ado. Tapi di ma itu ndak tahu doh, pikiran awak ko, nyo tu masih ado. Tapi nyo tu ndak ingek awak lai doh, atau alah namo itu pikiran nyo tu ah. Nyo kan lah basebar, iyo, foto si Cika ko. Tu lah nampak di Pasaman tu kan. Jadi, cibo sacaro urang pintar, namonyo ko batando tu di urang kampuang namonyo mah. Anak ko batando, keceknyo lo. Oh, nyo mintak kambiang sikua, kecek urang dukun tu. Lah dicalian, lah dibalian dek awak kambiang sikua. Dapek pitih bansos, dek karano ayah ndak ado pitih doh, dapek awak pitih per bulan ko di bansos mah. Awak balian kambiang tu sikua saharago 450 ah, kambiang yang baru gadang tu mah. Ditabuih kambiang, alah dilapeh lo ka kambiang tu sampai posisi Honda tu. Pangantinyo kecek dukun tu mah. Iyo. Ditabuih lah anak ko, yo kambiang sikua yang bernyawa, ceknyo lo. Yo seekor kambiang, keceknyo lo. Alah dilapehan sikua Kampiang situ sampai dibacoan doa, disuruah dek urang tu baco, lah badoa lo wak, lah diasok kamayan ge di situ, namonyo ayah e ko, samaso ayah e masih iduik. Ayah tukang pacik kambiang, awak tukang mangkuik motor. Ayah ko ndak kuaik mangkuik motor doh. Awak se kama-kama awak bawa ayah ko, sahinggo tahu ayah ko baa carito parasaan ayah ko namonyo, supayo takana jo anak ko. Awak yang bawa motor taruih mah, kama dibawa ka urang pintar namo ayah ko. Sampai malapehan kambiang sikua, awak yang bawa motor, ayah ko macik gonceng di balakang. Ha, untuang jo lah, lai pandai jo awak bawa motor lah, ayah ko dah bagoncang, dia ndak kan kuaik mamacik motor ko lai, dek ayah ko sakik. Ha, sampailah maningga ayah ko, dek mamikian anak ko, kondisi manurun taruih, manurun, manurun jo taruih, ha. Dia ndak kuaik tanago lai. Ha, sakik ayah ko komplikasi, ado gulo, ado asam lambuang, asam urat, ginjal, anemia, panyakik itu. Jadi, waktu sebelum ayah Cika meninggal, apo, ado anu lah, pesan lah, masalah Cika segala macam? Ayahnyo? Iya. Ndak ado doh. Ndak ado doh pesan ayahnyo waktu samaso nyo iduik ayah doh. Cuma ya, ndak ado jo, cuma itu je, macam bialah dia pai wak situ dah mancari, ndak ado hasilnyo doh. Awak dengan payahnyo, cek. Bialah den mati, asal anak den pulang, cek itu je jaweknyo. Ndak ado pesan apo atau apo lah doh ka anak atau ka awak ka doh ayah ko waktu nyo maningga. Hanyo sesak napas itu waktu tu mah, bawa ka rumah sakik. 2 hari samalam di rumah sakik Yos, di ruang ICU nyo, tu mah. Ndak bisa tatolong lai doh. Mamutusan napas tarakhir lai. Ndak juo basobok anak e doh, sampai nyo maningga takah itu. Antahlah marokan anak e untuak pulang, tapi baa lai. Kalau dipikia-pikia, ayo amuah stres mamikia e, anak ndak pulang, namun ayah e lah pai pulo takah itu untuak salamo e. Pak, dia mandanga-danga disabuik-sabuik urang di Batam, di Batam tu, jadi bisa tu di anuan di Batam. Nan kecek urang pintar ko, nyo di Batam keceknyo lo. Nyo ndak ado di siko, di Sumatera Barat. Yo, urang di Batam tu, nyo nyabuik nyo di Batam, cek. Tapi ado urang makan kecek tu mah. Urang buek luang kecek. Yo, urang siko. Ko cek urang buek luang, ko masih Cika namonyo. Satangah disabuik urang ka daerah, namonyo, di Pakanbaru tu daerah Rumbai keceknyo lo. Satangah disabuik ka Batam, sabalun itu nyo dapek kaba dari anu lah, sabalun posisi Honda sobok ko lah. Nyo di Batam, kecek urang. Nyo lah di Jakarta, kecek. Nyo daerah Rumbai, kecek, Rumbai Pakanbaru, kecek. Nyo masih di Padang jo, kecek urang. Kama ka dipikia, kama ka dipastian inyo kabaradon itu lai. Tu lah nak gilo, stres mamikia e wak dinyo. Ha. Berarti banyak yang orang beranggapan di situ. Iyo. Banyak beranggapan. Dikecek di situ. Urang anak awak ko live, gai. Yo, disabuik urang nyo, atau dijua atau baa lah namonyo kecek gai. Atau disabuik urang lai ko lai. Anak ka gilo, stres mamikia e dek. Masuak-masuak HP, HP, HP tu. Hanyo dari siko, siko ente aja. Patang ni ka baa anu nak, Pasaman nak? Iyo. Ba carito tu ni. Di Pasaman tu ndak ado jo doh, nan waktu partamo awak pai di posisi tu disabuik e di Pasaman tu, kecek urang pandai ko nyo di dakek Ujuang Gadiang, cek. Di tampek pasar. Ndak, pai partamo tu malu di sinan. Sia yang manggia kaba, sia yang terakhir, yang terakhir. Yang terakhir patang. Patang, ya, sia yang terakhir patang ko di daerah Parit namonyo keceknyo kan. Nyo bacaliak ka urang pandai tu. Di Parit namonyo nagari itu namonyo, 4 kilo lah dari Pasar Gadiang arah ka Aia Mangih mah. Lah dicari posisi situ ndak ado doh. Awak sandiri lo mancari situ ndak ado doh. Iyo. Nan rumah, nan jalan, nan urang pintar nyabuik tu jalan baru namonyo. Iyo, memang jalan baru, jalan di aspal baru. Memang baru di aspal gitu. Tapi awak ndak lo tahu doh, memang yo ado ko lah rumah kantua wali nagari tu ko lah, atau kantua camaik tu ko lah, ado batang ndak ado nampak dek awak doh. Mangko nak nampak awak lah ndak langsuang ka posisi tu doh. Kecek kawan etek lo manyabuik, memang yo ado awak kantua camat di situ, cek. Ado rumah petak kosan ado. Yo. Urang-urang pintar, urang pintar dari sekitar siko mah. Iyo. Tapi ndak ado ka posisi sinan tu bana doh. Oh, kawan etek ko lo nan mancaliak ka sinan nyo. Iyo, iyo. Mancaliak rumah-rumah nu. Iyo, rumah-rumah kosan sinan. Ah, urang nu nanyo cek. Iyo ado kantua camaik tu cek. Iyo ado batang cubadak tu. Jalan baru tu iyo ado. Tapi di rumah kosan, rumah petak tu, anak ko ndak ado doh, ceknyo lo. Urang lah bakeluarga sabanyaknyo, cek. Iyo, nyo nan pai batang. Ah, mak tingga Awak picayo satidak jo lo dek urang manyampaian tu nyo. Awak den anak-anak lansuang nampak di mato kapalo gitu lah. Ndak ado yang maanta ka sinan doh awak tu. Yo, awak lai ingin pai kin, tapi ndak tantu ka dituruik nagari tu doh. Ya, berarti sebagai orang tua, Bu, berarti Ibu telah mengupayakan semaksimal mungkin untuk mencari Cika, Bu, ya. Iyo. Oh, termasuk ya berbagai cara lah, entah indigo atau kabar dari internet, Bu, ya. Iyo. Ya, kami pun berharap, semoga harapan Ibu mungkin Cika ditemukan, alhamdulillah, semoga dalam keadaan baik, gitu, Bu, ya. Iyo, wak harapan wak iyo itu ndaknyo kan. Iyo, ingin dek batamu jo urang-urang nan anu apo, tolong dek mancari anu. Iyo, tolonglah. Kalau awak tu mah, jo tanago awak tu mah, indak bapitih kan lah pai wak, sakadar ongkos jo wak pai. Indak batamu dek awak namonyo. Untuang urang ko kua, ko urang media lah, ko urang ko lah, ko polisi lah. Tu batamu lah dek lai. Sabab urang ko kan ndak inyo sorang pai doh. Sibuk, Ainan ndak lah dapek kaba dek, Ainan lah tinggi kaba tu. Ya, polisi kan kini sadang barusaho lo, ya. Iyo, iyo, kecek, anu, mudah-mudahan basobok, ya. Secara pribadi wak, wak barusaho lo, gitu, mancari, atau di ma namonyo. Yo, kan ingin ati induak lah namonyo, baa caro lo, ingin lo basobok anak wak ko dek wak kan. Ha, kama pun ditujuan urang wak pai juo namonyo. Dulu baru-baru malam umak ilang tu nak ante tadi tu, anak maleh nasi tu. Malam-malam dia bawa mak, oh, tu tantara Sedi urang mah. Sedi tantara. Ha, pai mah ka rumah apo di, istilah urang-urang koyok-koyok tu lah, lah dicaliak tu lah mah. Mano patuik polisi masuak, mano patuik tantara. Atau baa lah namonyo tu di, ka daerah, yo, itu, itu urang mah. Ka daerah Dicek, ndak ado doh. Ka daerah Tunggua Itam keceknyo urang suruah mancari. Di situ kan tampek urang-urang apo lah namonyo, ndak tahu lo. Sia Sedi, Sedi tantara. Ndak, ado urang pandai lo di Padang Sarai tu manunjuakan di daerah Tunggua Itam nyo ko, tampek ibu-ibu yang anu lah, keceknyo ibu-ibu malam kecek. Nyo di sinan keceknyo, lah dicari lah di antinyo atau di mamak ka situ, ndak ado doh. Di Lubuak Batu, di Tunggua Itam tu, di sinan. Nampak kau pai jajah ka anu, ka Bukik Manih ka ma, ditunjuak urang tu mah. Oh, yo, ado lah pasisia kecek eh. Di Talok Bayu ah, kecek lah, di Susun lah, Talok Bayu ah. Tapi, ma namonyo tu, Taman Sriwijaya tu, tapi bukik-bukik banyak tu, mah jalan ka Taiwan ni. Bukik Lampu, Bukik Lampu. Ayo. Ado lah, ya. Sampai ka Taman Sriwijaya tu, kan di baliak subarang Padang yang banyak kapa-kapa tu, kan, mah di situ posisi anak ko, kecek kan. Bungoi. Lah dicari di situ dek awak samo ayah ko. Saharian di bulan puaso, sampai ayah puaso, awak puaso, saketo mancari di bulan puaso, awak sampai ayah gitu tu. Terus ka Telok Bayu, keceknyo. Cari lo ka Telok Bayu, ndak ado. Terus ka Muaro, keceknyo. Katonyo di Muaro lo kecek urang. Lah dicari ka Muaro, ndak ado doh. Tabuta awak samo ayah, ayo mandak. Ibu eko se yang mambawa awak pun, ya, awak sendiri yang bawa motor tu mah, sampai ka Telok Bayu, ka tu, anu tu, kai motor mah. Ayah tu baguncang jo, dak ado kuaik, dak kondisi, dak ado doh kuaik doh, bawa Honda ko doh. Ha, awak se yang bawa, oh, cek, udah pai di, cok lo, guncang se lah udah samo awak, cok lo. Awak lai bisa mamakai motor nyo, cok lo. Iyo beko, itah paniang tu baa lo beko, demikian Cika, sehinggo dak takana lo beko, baa kecelakaan ko, awak beko, digeser oto tu baa. Tuhan tu ndak sio-sio doh dah, cok lo. Kama pun awak mancari kini ko, awak dilindung dek Tuhan Allah mancari anak nak, cok lo. Tujuan awak elok nyo mah dah, cok lo. Sahinggo awak sampai pulang pai, awak lai salamat pulang awak pai-pai awak. Di bulan puaso. Nah, sampai puaso awak di jalan awak babuko lai gitu awak. Itu ayahnyo. Kalau polisi kan yang bajanji jo urang media ko malaki saminggu ko. Malaki Sanayan, kan lah Sanayan kini. Kalau indak jo polisi jo cek nyo, malaki kini ko kan tanang urang media cek nah. Iyo, inyo sadang mancari, cek. Mudah-mudahan kini di hari yang dijanjikan ya, Mak, ya. Iyo. Mudah-mudahan adolah kabar berbaik atau titik terangnyo. Kami pun di siko mungkin mencoba mengabarkan ke netizen-netizen. Siapa tahu nanti ada yang dek tahu dari media, bisa jadi nanti tahu nampak di lapangan, bisa jadi menghubungi keluarga. Iyo. Bukan? Iyo, itu niat mah dek. Dapek dek urang nan nampak pun dek, ya. Yang utama bana tu dapek yang si Cika ditemukan dulu. Iyo, awak itu bana dek awak anak ko salamaik pulang. Awak gitu lo, apo pun keadaan inyo, awak tetap manarimonyo pulang, nyo ndak nyo dek awak kan. Kalau setidak e dalam sabulan ko, kalau dapek pulang nyo dek awak kan, bakumpul awak di bulan puaso, cakap lo. Di karano puaso lo masuak lo bisuak lo. Ya, mungkin itu, sampai pada hari batua di bulan rayo, dak ado doh. Inilah ka masuak bulan rayo, doh, bapuaso lo. Anak awak masih serak sabadak, kadang di Jambi namonyo, nan ketek tu kan tu lah ado namonyo tu. Ayah indak ado. Ayah anak lo ado namonyo tu, ai. Bulan Puaso patang lai lah ado ayah, ai, bakupuak rayo, kini indak ado ayah namonyo tu. Anak pun indak pulang namonyo takah iko tu. Mudah-mudahan lah minta tolong amak ni. Tolong lah usaha. Rayo dak puaso, dak bara lamo, masuak takah iko, awak dak ado bakumpua samo anak takah iko tu. Ya, harapan Ibu Cika, mudah-mudahan Cika pulang di dalam bulan Ramadan atau setidaknya bisa berkumpul di Lebaran nanti, Bu, ya. Mungkin itu wawancaranya dulu, Bu. Kami terima kasih dan sekalian minta izin untuk di-share nanti, Bu, ya, di YouTube atau di media kami yang lainnya, Bu. Iyo. Kami doakan Ibu segera bertemu dengan Cika atau Cika tetap tabah, Bu. Dan tetap jaga kesehatan, Bu, ya, Bu. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Apo foto ini? Iko foto jo lah, Bang, anu, itu ka wisuda, kan. Iko yang nama ke ni? Lah, foto ka wisuda, Bu? Cika. Cika iko, ko jo ka, Bang. Oh, iko. Iyo. Ini, Pak. Sampai kini induak no makan. Oh, ini ya. Iyo. Lah tibo di rumah bilo jadi? Jam 11. Jam 11 siang tadi. Iyo, tadi. Jam 7 kami urang ka sinan. Jam 7 kami urang ka sinan, jam 11 tibo muncul oto bala kancang nak do. Ya, iko yang nama ni, yang iko. Yang baju kuning, ya? Oh, ini yang baju kuning ni, teman-teman. Iyo. Cika, Bang. Apo tadi yang jadi anak dekat tu? Iko ni kakak ni? Kakak. Oh. Ini kakak Cika. Ko Cika, betul. Ini Cika ini. Yo, ko Cika. Minta jadian ka jo pacar itu. Ini Cika, ya. Iyo. Ini kakak. Kakak sia namo ini? Diana. Oh, yang Ibnu ko? Indak, tu ko Ibnu waktu ketek, yo, payah. Oh, betul yang lamo, waktu tahun 7, yo, waktu kakak yo sudah dulu kan. Iya, iya, iya. Mamak Cika, saudara Presiden. Itu apa? Iya, iya, iya. Sida tu kan adiak. Iya. Heeh. Sida, Sidin, anu, Iman. Iya, iya, iya. Kan tahu itu. Lai. Kan Cani, si ada. Iya, mana Cani? Mana si Anas? Oh, si Anas kecewa. Oh, orang boleh bunsu. Yang kau yang akam. Ndak. Ndak, ada kecewa yang akam lah, bau kecewa. Iya, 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 iya. Awak yang paling ketek. Awak tahu Cani, tapi kamu itu nak tahu di paling minta. Foto celana. Nah, ini teman-teman penampakan rumah Cika dari depan ya. Di Nagari Sungai Buluh Utara, Kecamatan Batang Anai, Kabupaten Padang Pariaman. Nah, tadi kita sudah selesai wawancara, kita coba spill penampakan rumah Cika ya dari depan. Nah, ini teman-teman ya. Nah, ini motor yang dipergunakan Cika yang ditemukan di dekat kampus ya, dekat Muaro Penjalinan. Kita berharap mudah-mudahan Cika yang sudah 1 tahun lebih tidak ditemukan ini bisa segera ditemukan. Dan kepada seluruh netizen di mana pun berada, bagi yang melihat keberadaan Cika yang fotonya sudah kami cantumkan juga, agar melaporkan kepada pihak kepolisian terdekat.